Itinagan ti Ama. Napalabas, iti panagsarita da Monica ken Don Leon. Nakaungot ti Don ket imbaga na a rapist ken sadista ni Mr. Wong. Naklaat ni Monica, ngem idagmay ti balasang. Nakunana iti bagina asaan arumbeng abasta mamatilatan iti amana, tanalabit apam madakes laeng ti Don ti amin. Iti may sa agundaway, sinidir ni Mayora Chona ti asawa na, ket sinaludsod daytoy no anya ti pakainaigan na iti napasamak iti sigod nga empleyado iti munisipyo. Kabayatan na, sana mauray ni Mr. Wong tinamnamaan ng aramidan ni Don Leon, isungad naman ti sabali a plano na. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Pahingamin na kaya't yung asidiran na kayo, boss. Kapot ano alamida na kasta, maliknak paragpaliki. Ha? Yam no talaga tsak maulay. Pues, mangisayang ka tayo sa bali payadang, pakaibaw-ingan atensyon Don Leon. Anya ti kaya't mong aramidin ni boss. Ibagam lang, tayo daulwak na iti tao tayo. Ipalupa tayo Don Leon, saan sinsinan klopo tayo. Isosikan makamo mang pili ikuyog mo. Lautan nyo may sabole ka Don Leon. Oh, habay akisam ka. Boss, maragragsa ka na kitikasta kaya't yung mapasama. Nabayagan na kaya't kung aramidan tikasta. Ngamin, talaga masurunak ka ni Don Leon. Tano agsasao, kung namlan na sino akabilgan. Maximo. Iso nga itatayimbilin yun kanyak tikasta. Maragsakan ako na talaga, boss. Kat siguraduat nga agapurido iti kastaunay ni Don Leon. Gapoy ti aramidan tayo. Saan ka matagtagan eh? Gapotapim malpak ti aramid mo, Pogi. Amo, sana pod no dayta. Tano talaga kumapimalpak tinaramid ko. Amo kumandag iti pulis, anay gagara ti pan nakasabidong da dya tao. Nga maging kay amo. Agmalaman lang apay laeng dagiti pulis. Awa na pulos ti pamalpalat patanda, may papanitipod no anapasamak. Saan ka di? No talaga asan apalpak tinaramid mo. Apay nga rod asal saludsutan kanyak ni Chora ti pakay na ika kiti napasama. Dahil ti mang burburi-buri ti panunot ko, amo. No kasano, anapasamak ti kasta. No apay, anaikan ni Mayora iti kasta nga itiya. Basta siya. Pungtot ti marikriknak ita. Mala, iparpartak mo pa'y tagmaneho. Kaya't kun ti makagdeng iti papalanta. Nakaskas daw na itangay naramid ni Mayor Arrogante, Nardim. Talaga. Sakto pa mismo. Nakla atak idikinid daw na kanyak. Ngay kagumaan mi nga amuan no asino ti utek. Iti napasamak iti presinto. Nangalaan na nga tayo iti dayta nga impormasyon. Diyaka mo, Simon. Mas dawak nga rod. Masigurado ko nga adda makagapo. No apay akinid daw ken ka ni Mayor Arrogante ti kasta, Narding. Kastamat lang ti atap ko, Simon. Isu nga aramidak ti amin. Ikagumaak nga amuan, noan niya talaga tinapasama. Pimanaw laeng dapapam, rumwar kamutan. Yaya ising, amumat ka dadagiti banag akayat ko amaamuhan. Monica, Saan ka nga agdanag taawan ti dakas na mapasamak kanyak? Kabaila ka salak ni Bandi Makik? aganad ka nga rod balasang ko. Diyak kaya't nga dadakas ang mapasamakan ka. Amumat nga ipatpatagkan akas lapod nung nga anak ko. Yaya ising. Sigurado ang masakitan iti husto ni mamam. No adadakas ang mapasamakan ka. Isu nga aganad ka kuma.
Kumusta, Maximo? Ayan yon. Boss, nakasagana kami. At kami dito yung sidek may sa bodega da Don Leon. Tara na may pagkaken ka, Maximo. Pagpalagay nyo kasla polis responsable anyaman mapasama ka. Ay, glado, boss. Di ka danak. Hala ka din. Aktik na kayon. Ipatong palyong kayat ko mapasamak. Apay arimwar ka. Naimbag ta pinalubusan na ka ti amam. Awan ni Papa Ijo balay, Mama. Ha? Apa man arimwar ka itay? Si Maruno damat laang ka ni Mang Bogi arimwar. Diya ka mo no sa dino ti Papananda. Mama, anya ka di ti mapaspasamak. Madlaw nga aburido kayo unay. Panagkunakot. Nasken amaamwam ti amin, iha. Mama, Diyak kayat apagduado am ti amam. Ngam nasken amaamwam. Nga ada ti imawag kanyak. Kat imbagana ati kanu amam ti utek iti napasamak iti pagbaludan. anya? Anya ana pasamak, Mama? Tinapasamak iti sigod nga empleyado iti munisipyo a pinaarestar ko. Gapo iti panakapukaw ti pondo, arumbang lakumaan na ited kadagiti mannaron. Sige kakagwa! Ipusan tayo na kita ito dito eh! Para makintay amin ito! Da kayo! Uy! Itinadyapan ta! Siguraduhan yung awan ti uray may sama kalibas! Tidak duma! Ito yung likudan! Tagasan nyo! Diyan mati papanak! Kalawlawan mi tintiro apas dag! At tawan ti makalibas! Nasken at paligid kami ti da itoy! Ket nasken na matungpal ti kayat ni boss na mapasara ka! Ops! Men, move! Darasan nyo! Amangan no awan ti madanon tayo ti lugar nga inyawag ti informer ko. Yes, sir! Double time! Yes, sir! Move! Anyaman nga tanti napasama. Senyo! Apay ako na ti informer nga imawag kanyak. Nga adu arani pagtipaltog tinangag na itiday ti alugar. Nasken amaamuan mi. No anya talaga ti mapaspasama ki Jay. Numero lang ti agparparang dito yung cellphone ko. Asino nga tati umawag. Sungbatak. Amang ano napatag ti bagana. Si Mangpet ka din da sir mo alyon di tabalay. Saan pa'y, ma'am? Awan da pa'y. Kasta ka di. Un, ma'am. Ngamuray ni Monica. Saan pa'y asim mangpet? Anya? Ne, apay ngay. Itay pa'y apimanaw dito yung munisipyo. Ha? Nga, ma'am. Awan pa'y atalaga ni Monica. Saan pa'y asim mangpet? Madanaganak nga rod. Ta mga noo mo naman ang asumangpet ni sir. Ay, anyamot ta ni Monica. Pagdanagan nakmat iti kastaunay. Ma'am. Ising, iti kanito nga da sumangpet kadakwada. Uray asino ti makauna a sumangpet. Kaya't ko nga iyawag mo kanyak, tapno amok ti aramidak. Nangipanan nyo kalagiti na alayo. Akakabilag ikam. Medyo safe house tayo, boss. Iti ko ba safe house sana mo, Don Leon? One, boss. Nagsigurado kami. Good. Napagpalang yung kadi police responsable na pasamak. At dadwa tao tayo anay sagmak iti napasamak nga enkwentro, boss. Saan min ngayon nalatibang kayo da? Dagi dyan ti mga panagkampay ide. A polis dagi ti rimawot ijay. Ngamin, amin kami a rimawot kat nagaramat iti kawas ti polis, boss. Nasaya to kasta. Angam sigurado asana basta mamati da hepe. Apaman nga responde da, boss. Sa nabali saan mamati da hepe. Timpultante. May danon Don Leon. Akampay di. Polis limaot ijay hideout na. Men, palawlawan nyo ti sular. Move! Sukimatan tayo ti amin apasat ti lugar. Aganat kayo lang. Agsipot kayo na imbag. Amangan no adda pa'y kabusor itaglawlaw.
Jak kayat nga damay sagmak kada kayo. Anya nga ta tinapasamak ditoy. Kan Ha? Apay? Ha? Naka-uniforme day ta nakadasay. Men, amuan tayo no asino daytoy. Apay ang naka-uniforme. Agtignay tayo amin. Nasken ama-amuan tayo. Noan niya talaga tinapasamak ditoy. Si kaman ti pagsalud-suda, may papan iti dayta na yuman mo kanyak, Monica. Padre Simon, Anya iti panagreknam. Agpaiso ka diti akusasyon iti amam. Padre, Panagkunam ka di. Ket ada kinapudno tinayawag ka ni mamam. jak amo, Padre, matikawak. Jak amo noan niya tirumbang apanunotak. Amom, Monica. Adda ka nito iti biyag ti tao adumteng ti panakatikaw. Ket na mapasamak ti kasta. Ti Diyos ti rumbang apagsamakadan. Kasta nga ro ti araramidak, Padre. Jak kayat ti paidagal kadagiti mapaspasamak ita. Jak kayat ti agbalin anak kapoy ita. Saan tayo pa pumanaw ditoy, kakadwa? Nasken nga agsukimat tayo na imbag. Nuan yaman ti maala tayo nga ebidensya. Nasken nga alahan tayo. Tapno masulbar nuan niya talaga tinapasamak ditoy. Nasken met ama kumpirma tayo. No talaga a pulis dagiti nasangpetan tayo ana idasay ditoy. Is that clear? Yes, sir! Alangarod, agtignay tayon. Ay nahaagyaman nakta si mangpet kan Monica. Unaklakit din no umun-unamanan ni papamaso mangpet ngamsi ka. Yaya, Ay, napunas metlaengen ti panagdanag ko. kanayon mo't ngamin nga ibagakan ka, Yaya Ising. Sana rumbang agdanag ka. Kabala ka sa lakniban, di bagik? Saan ta masigurado da ita balasang ko? Amumeten no anya dagiti mapaspasamak ita. Agrairan ti kinadakes. Nakaamamak. Yaya Ising, Ket di nakmet siguro mapabasol no bilang laeng. Takas itinakon-akon ken ka. Napateg ka kanyak. Kasla anak kameten. Ket masiguradok a masakitanak iti husto no bilang. Taddadakes a mapasamak ken ka. Nagbayag matan ni Pogi. Rumbang kumaan na kasublin dito'y dayjay. Rumbang kumaan na amuanan, noan niya talaga tinapasama kiti may sa bodega mi. Kasano nga ta? Nga dalakag nga polisi jay. Kinapay a napapatay amin dagiti tao mi nga dayjay. Jak magustuhan dagiti mapaspasamak. Isuanas ka na maamuak noan niya tagpaiso. Nagbayag ni Pogi. Talaga magagaran ako ng mga... Amo. Nasaya tadakan. Anya tinaduktalan nyo. Anya tinaamuan nyo. Anya ti talaga napasamag ijay hideout. Pudno napapatay amin dagiti tao tayo nga da ijay hideout amo. Katagpaiso nga dati naka-uniforme ti pulis. Anay dasay ijay. Anya. Nukasta. Talaga dagiti pulis tinang raid iti hideout. Saan, amo? Anya ti kahit mo asawin, Bogi. Anya ti talaga anapasamak. Anya daramidan ni Don Leon, apaman na maamuan na tipudno anapasamak. Gagayem di uliwayan na denggen, tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Binili ni Mr. Wong ni Maximo, tapno rautan dati may sa kadagiti hideout dagiti tao ni Don Leon. Insayang kat nga ni Maximo ti kayat ti amo na, kaya't baligi na parmagda dagiti tao ni Don Leon itinasao a hideout. Iti sa bali a bangir,
Napanmat ni Monica itayan ni Padre Simon ket inyo man na ti mapaspasamak iti pamilyada. Binalakadan ti padi daytoy ket inkari ti balasang asaan na pailuyos itanyaman a marikriknana gapo iti napasamak. Kabayatan na, nakarkaron ang nakapungtot ni Don Leon, apaman na naamuan na tinapasamak iti hideout. Itagagayem, dinggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti ama. Jak magustuhan dagiti mapaspasamak. Isuanas ken na maamuak no anya tagpaiso. Nagbayag metten ni Pogi. Talaga ang magagaran ako na... Amo! Nasaya tadakan. Anya tinaduktalan nyo. Anya tinamuan nyo. Napapatay ti amin na tao tayo, nga tayo di hideout amo. Ket agpaiso, nga dati naka-uniforme ti pulis anay dasay ijay. Anya? No kasta. Dagiti pulis tinang raid iti hideout. Saan, amo? Anya ti kayat mo asawan. Anya ti talaga anapasamak. Mabigbig ko, dagiti nakakawas iti uniforme ti pulis na napapatay. Tao ni Wong dagi jay. Anya? Day tatagpaiso, amo. Isa mamati akadagiti tao ni Mr. Wong, tinangraw iti hideout. Kaya't ko ti makasigurado, Bogi. Ikagumaan nyo nga amuan ti resulta ti investigasyon dagiti pulis. Iti kasta, sigurado. Nalawag ka di. Matungpal, amo. Alan, agtignay ka ni tamad laeng. Jakpay kayat ti agawi di mansyon. Kayat ko amamuan ti amin. Tapno maplano kon ti rompeng nga aramidan. Anya ti madamag, hepe. Talaga ka di a pulis, dagiti nasarakan nyo ang nairaman, anapasag, iti dayja lugar. And verify min kadagiti kabangi-bang nga ili. Saan da a pulis dagijay? No kasta. Sino dagijay? Abaya naka-uniform da iti uniform yo. Impostor lakit di dagijay, Mayora. Agpampamarang da a pulis. Ngem malas dalaeng, ta napapatay da iti dayjay nga enkwentro. Hepe, Kat dagiti daddo maabang ka na recover mi, ininutan ang mabigbig mi. ha? Sino dagijay? Confidential pa ilaeng, Mayora. Lading itek, ngamjak pa ila maibaga kada kayo ti amin. Amangan ngamin no makaapekto iti maisaysayang kat nga investigasyon. Nangagmunti damag, Monica. Nga anya, yaya ising? Ay na, adamanen inkwentro anapasamak. Kat sumagmamanumanen a tao tinapasag. Kat sigun iti damag, at dapay na iraman a pulis. Anya? Day tati agpaiso balasang ko. Ay na, makapadanagan at talaga dagiti pasamak. Nakaamak. Iso arumbeng laadumngeg ka kadagiti pamagbaga. Di kagda nagyaya. Kanayon alaglagi pag dagiti balakad mo. Napasama kan ti kayat mo, boss. Sa tayo payagsiksikulado, Maximo. Naskan mamuak no anya matalamidan, Don Leon. Boss, Haging kasang ko nakasalita personal, Don Leon. Tsak palag talak. Hamangano sakit di mamay sana. sa bagay, adda puntuyo, boss. Utek kasapulang kadagitoy kakastoy kontaway, Maximo. Sikarag ko na. Saan lumbang agdalasudos tayo? Saan kati? Wan, boss. Kastangalo dalamiden tayo. Saan tayo dalasudos? Tapno saan tayo agbitot? No tao ni Mr. Wong dagiti naka-uniform ang napapatay di hideout men rao. May sa ti kayat asawan da ita. Talaga try-try dorendak ni Mr. Wong.
Talaga nga ipakpakat ni Mr. Wong ti kinatuso na. Ngam nagbidtot iti kastangar aramidan na. Saan na siyak ti kabailan ng alilawan? Pagtali na edek iti isip na. Apinatik at talaga a pulis ti atapag a responsable iti napasamak. Pagparangag ken kuana, adag iti pulis ti pangidas alak iti unget ko. Ngem kiti, ipamuspusak metan no kasano nga ininot ang mapadisik ni Mr. Wong iti talan ko. Siyak laeng, ti rombeng nga agari dito'y San Bartolome. Kadyak itulog nga adapay sa bali ang makikumpetensya kanyak iti trono. Monica, naipahimakon kan ka kwalta. Makamu kayon padli si Mono anya pangibautan nyo. Mr. Wong? Takayon tinalag ko. Amo yung amin as sino dagiti lumbang tulungan tayo dito sa San Bartolome. Kahit no bilang kulang, itad ko kang kakatad. Iba kam lang. Kinapod na, Mr. Wong. Sobra-sobra dayjay. Adapay na ba iti damo agatad nga intad mo kanyak? Ano kasta nga, Lord? Ipayo amin agkasapulan, ha? Ay, Oh, ata ka di palikot, Monica? adda nga minti na sa o kanyak ni Papa, asaan ang mapunas iti panunod ko. Anya day ta? Dak mabalin nga ibaga iti cellphone, Mr. Wong. Kasta ka de. Adakan ka, Monica. No bilang kayat mo lawagan kanyak no anya na sao Don Leon. Ibakam lang. Nakasakarak makisinalakan ka. Paitan ti bagbagak, boss. Amangan mo si Kantukit di ti mamaysa ni Don Leon. Tuso ni Don Leon. Malaksid iti kinatuso na. Anak na pa'y ni Monica. Nagtahod iti dara kan lasag na. Sinakpaya ko dahil ta, Maximo. Di ba't imbagakon kan ka? Hata nakasaka na planok. No bilang anya man mapasamak. Boss, So di ka madanagan. Sakmakam mo. Sana kagikwayat anya man hadtang. No awan nakasaka na backup ko. okay, boss. Sikat timakam mo. Kat noon niya man bilang ti mapasamat. Adak lang ditoy. Nakasagana kiti anyaman nga ibilin mo, boss. Amo ka saan asinsinanday ti arimso aparikot ti pamilya, Padre. Mayora, ti parikot. Ket ramen ti biag ti uray asino. Ngam amin na parikot. Ket ada si dadaan a solusyon na. Padre, Laglagi pa, Mayora. Saan nga itulok ti Diyos amasubok dagiti tattao na itidida kabaalan abaklayan. Iso adi ka kumapaidagal, Mayora. araramidak mo't day ta, Padre. Ngam ti jak maaramid, kat ti mangawat ita kanilyon. Mayora, Tano agpaiso ti inyawag kanyak ti jak amamo a koler. Amang ano jak mapakawan nilyon. Mayora, no ti Diyos, ket si dadaan ang mamakawan kadagiti pinarswana. Apay kumakunam, adi mo kabaalan apakawanan ni Don Leon. Padre, biag ti inutang nano bilang laeng. Mayora, Iso alading itak nga ibaga. Talaga ajak pa'y amuno anya ti rumbang nga aramidak. No bilang tamapanagnakak, apud no tinaiyawag kanyak. Apay adamdamagam kanyak ti kasta, Monica. Kayat ko ang maamuan no anya tinapaliiw mo, yaya ising. Namin anumot ngaminan ang nakakuyog ta idi ni Mr. Wong. Anangitad iti tulong kadagiti agkasapulan. Isa o salutsudak kan ka. No anya ti makuna maipapankan ko na, yaya. No ibasar iti obserbasyon ko, makunak ama nagtulong day nga inchi, Monica. Yaya,
Manmanon ti kasken kwa na anaayat at tumulong. Ngam siyempre, naduma-duma tayo iti impresyon iti tunggal maysa. Tinaibagak may papankin ni Mr. Wong kat bukod ko nga opinyon. Maawatan ka, Yaya Ising. Kat agyamanak iti kastaan sa om. Anya ti eksakto na ibaga ti kunam nga imawag ken ka, Mr. Wong? Ipangpangtana ni Kosok, hepe. Anya? Hatapa ka mga no ada pa kainaigan na ijay mawag kanyak. Nagpapatak les tawalan ko, hindi malalamit pailaang. Mr. Wong, ang mga no damat na pasakitan nyo? Awa na mok na pasakitak, hepe. Mapaling kayo agtamag kada kiti agpapay kanyak. No ada naglabyado kada kwata. Tinasayan, alag ti statement yo, Mr. Wong. Iti kasta, adda pang ibasaran mi iti aramidan mi, a blatter. Napanunot mo ka din no anya ti Rumbeng nga ramidan tabogi. Amo, nangina dyan modelo alugan ni Mr. Wong. Malaksit iti dayta. Pagayat na day alugan. Tay so di ka na yung ngaramaten na. Tunggal at iti pagnana. Kasla masirok ko no anya ti pampanunutan. Madadahil day alugan ang siguradong agsakit tinakan ni Mr. Wong. Ngam sigurado ang makaala at dagos iti sabali day chay. Pudno day tamo. Ngam kas itinakon-akon. Siguradong agsakit tinakon na. No mapukaw day alugan na. Sa bagay, husto ka, Bogi. Alang arot, mapantay tamat laeng itaayan ni Mr. Wong. Bayat ti kadatay jay, makaamu ka na dumiskarte no anya ti Rumbeng nga aramidan. Kasla na kirong agpaiso ti mapaspasa makada Mr. Wong. Ken Don Leon, Nardin. Anya ti kayat mo asawan, Simon? Adamot inyuman kanyak ni Mayora. Ha? Adda kano'y mawag kan kwa na. Ket pagpabasulan da ni Don Leon nga iso ti utak. Iti napasamak iti pinaarestar na asigod nga empleyado ti munisipyo. Anya? Kasta timbagana, Nardin. Anonymous scholar matlaang tinyuman kanyak ni Mr. Wong. Iso anak ko nag-akomplikado ti sitwasyon da adwa, Nardin. Ngam sana rumbang agsamsam makadaklatan kadagiti na ibagada. Nasken nga agimbestigar kami. Aging nga damaduktalan ni. Kinapudno na, ma'am. Matikawak mo't amang pampanunot iti amin. Ising, Nakiro at talaga no panunutag anaimbag. Kat mamati ak nga damanan ti sabali apang panunutan ni Monica. Ngam noan niya dayta, isuti saan tayo nga amaw. kaya't ko mga awagan ni Leon. Ngamlap-lap dak ti bagik. Ma'am Jonah, Adda kayat ko aduktalon may papankan kwa na. nay, anya dayta, ma'am. Maamwam tumatlaang noan niya, ising. Natulad no asi naman dakichay polis, Don Leon. Talaga, Mr. Wong. Iso binilin ko dagiti taok nga amwenda. Noan niya nga estasyon ti pulisya tinagtaudan dagijay. No kasta. Talaga patsyan polis dakichay? Wen, mapanagnagan babaen ka dagiti suot da nga uniform. Don Leon. Ket no sa dino man ti ayan ti destino dagijay ang naginlalaing anang red iti hideout me. Siguraduag ang mabalas ko ida. Kaya't ko kasta ka panunutam, Don Leon. Sa lumbang patiw tayo kadakiti polis. Talaga man. Nyamnas kan tinan anay panaganat. Don Leon.
Jak kayat ti agdarasutos. Narigatan. No anya man planom, nakasakarak mang supoltakan ka. Agyaman no kasta, Mr. Wong. Rumbang lang amin niya agsanib ti puwersata. No may papanen kadagiti kabuso ra pulis. Puno na itay bakam, Don Leon. Ket, isungay mayag. Taad na tikid dawagan ka. Sige lang, Don Leon. Ibakam no anya na ita. Si tadarak mang ipaay. Anya tikid dawon ni Don Leon ken ni Mr. Wong. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon